43 arta Joysing Ronghang ningkan 13 a-oso aphan cholangremdet. Sonsi non apor ahut kaike sitame so-arlo atum aphan thangnat akejokvan avedet ason. Kardom jirpi jirpo atum. Tangte pini video sitame puthot akimi video sitame chethan nang sinang, tangte video le start thunang. Ilitum murder case mate rape. Itum Karbi Anglong ta aphi-ong nangbat-ong asonsi thekdam longlo neli pusitame. Tumi het jong neli sitame news social media along langdun pen di. Arta 42 asarpimar aphan sitame rape murder case sitame keklem abang ta do jo. Itum langdamlo putangte, aphrang pen langdamlo pulote 2007-8 aningkan pen langdam pangbardamlo putangte non pining an abangke di 2016-17, non pining 2024 anke di bathupik ason lo, rape case keklem abang dothupik anlo. Lasi arta 13 a-osopi aphan sitame chelangremdet tahai jo. La-an amo chepavangve atum ta dopiklang. Itum Karbi atum ke di emena akhei. Ha bang akhei aphan ke cholangremdam ta thekthe. Ilitum akhei so aphansi chelangthuremdet titi. Ilitum chethandamlote timo so thang. Lasi bang TKKB aso atum, itum Karbi atum aphan sitame nangchelangremdet titpo, pake itum Karbi atum tame di mane follow dunthurong titi ma di. I labang isi di mane asapso chinidam tungpik. Itum Karbi atum ke aphi-ong nangbat-ong asonsi thekdamlo, murder case mate la kacholangrem hedi labang dopik asonsi thekdam longlo ne, neli non kedamtang hedi mane belek a-case ali la rape case tho mane thengbokpo mane rape det thengbok pathilot lason dopik. Lasi neli kipu kangtung abangke lason rape case, murder case klemlo putangte ini ke police atum aphan hodai koklote police atum abangke jail bengbengpo, mo-an abangke luphrot titi di, lasonsi ke-ong. Itum sorkar pen mathadamlo pulote sorkar atum rape case lo putangte ilitum mane sorkar atum abang di mane a-case pabon dothu ni lapu jail bengchot bengchotpo di mane luphrot. Lagle akai si beng ni, lagle te la rape keklem koson ma la-an ta lason thotsi aduk abang sitame inghoi pon nangji. Lalu putangte badu ta klem hai abang avelo. Belek belek along sitame klem damdelo anke. La-an hai nangji, lagle pathithulot an nangji jo. Non ke sorkar atum abang pine son chechakpo mane pine det titi mati. Jail abang ponpo, jail abangsi bengret, bengret, bengretpo. Mo after 3 years ma, 4 years, 5 years along ma, lote ako tangka pidampo ako nang-olai phrot titi jo. Lasi itum Karbi Anglong ta aphi-ong nangbat-ong ason lo sita TKKB aso maximum ke ilitum alongri along nangdodun chotsi lahai KB TK aso atum abangke itum Karbi Anglong nangdodun chot alongsi rape case to ho mane sarpimar aphan cholangremdet to ho. Ini ke lahai TKKB aso ta ni pathi-et nangji ini ke. Ini ke non abangke jail si ponpo ningkan 3-4 lote luphrot titi. Lasi neli abang mane asapso neli ining sitame di, ining kekang mate ining keduk sitame duk neli hedi. Mane itum Karbi so-arlo atum hai mane rape detpo pathi tekang joi tho chijinso un-elo itum Karbi atum. Lasi neli pudai ma di isi sorkar pen sitame lason abang do nangji pulo mane rape case jongsi klemlo pulote police di raikom sai kitum nep ingnang tanglo pulote hedi lahai atum aphan abangke jail kebeng pen abhirit thangta avelo lapen lata ningkan 5-6 bengchot pen poisa thonam pen luphrot ajat abang chokche. Hala arloso koson ma kithi asonthotsi la-an sitame akai isi jail beng nangji. kalite jail bengbe pulote hedi lake le phasi tame pinangji, kokthat sitame pinangji. La-anlo, pake la-anlo te di monit atum mane klem abang, klem hai abang avelo, nangli sitame klemklelo, ot langno, mek langno ke di. Lalo neli pudai abang mane video ta pading un nangnelo jo, mane nening sitame sodunglo, mate ining kekang sitame dolo. Non het jong la rape pen hedi mane cholangremdet ho, 42 years lo. Laputangte non het jong atumi het lang labang so ghotona abang hedi, itum bibina Karbi atum si jo virbomlo. Itum Karbi atum ke akhei supinak nangvirbom, nangvirbomlo. Mo anke non ne TKKB seta do-olo po, mo anke TKKB aso atum si Karbi Anglong ta mo ke second Bangladesh chemanthudet na pusi ha kamatha thulo ne, non ta TKKB aso dopik anlo. Ilitum ahavar along hedi, itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong the. Lahai TKKB ason ta mephlung nangji. Lahai TKKB aso kedo pensi itum la Karbi, itum Karbi atum ke mane lu-o pu ta pupe aning ta dingpik, aning ta mesen itum Karbi atum ke. Lasi di TKKB aso abang ke cholangrempo, itum aphan nangberthepo, mane itum la Karbi atum abang ta di mane hala parok atum asonsi mane follow dunthudet titilo, mane hala parok atum asonsi di follow dundet titi. Itum pudamlo putangte follow dundet titi ta la, itum Karbi an si chelangremthudet titi. Ha bang ason nangchelangrem dam thek ma, thekthe. Itum Karbi an si di. Lalo, laso chota alongle kaningje dam chokche ke neli do ta thek, neliphan sitame dijapo pusi ning chethelo. Lasi mane neli asapso ning kipung ta dolo, ning ke-oi sitame dolo. Ningkan 13 osomar atum aphan rape po, life paborbar det. Jinsu si ma lahai atum aphan di rape detpo. Lasi neli labangso chotai pen kaningje dam chokche ke neli ta do ta thek, lasi neliphan diyaponpo pusi ning chethelo, kadokave ne han ne Karbi Anglong arat sitame mane ning kipung, ning kekang si neli laso a-video bonta ponlo. Lasi tangte pini video abang te la-an si kangton si ne channel along akimi lang pote nanglitum sitame support ponpo pusi ning chethelo. Tangte mo next le chetong senang kadokave korte ingjir atum sitame di. Tangte pini abang te la-an si kangton, tangte kardom kadokave atum anta.